ታሪከኛው ታሪኩ ዛሬ ወደ ዩቲዩብ ቻናሉ ተመልሷል። ዛሬ ዞላችሁ የመጣው እንግዲህ ኢትዮጵያኖች አንድ የሚያረገን ወይ ደግሞ ሁሌ በድል የምንወጣው ሩጫን ነው። የዚህን ሚስጥር ሊነግረን እንግዲህ ዛሬ ተዘጋጅቷል። እንግዲህ ታሪከኛው ታሪኩ የሚሰማን ስሜት መናገር ይችላል። እንግዲህ እንግዲህ በእውነቱ ገናኛ ሳንፈጠር ማለት ነው ሀገራችን ያስረከቡ ብዙ ነገሮች ቢኖሩም ከነዚያ ውስጥ አንዱ ብቻ ነው በተግባር ላይ የምናየው እስካሁን ማለት ይኸው ሩጫ። The only marathon that he failed to win was the 1963 Boston Marathon, where he placed 5th. But other than that, he was undefeated over the 26.2-mile distance. One question that was on my mind was what it feels like to run barefoot. So instead of just thinking about it, I decided to go try it for myself. So the first question I want to try to answer is what it feels like to run barefoot. I'm going to be running on the road here for about 5 miles. And I'm trying to be as accurate as possible. So I'm going to run at 5 miles an hour. Now, Michaela did this for 26 ኢትዮጵያ የሚባል ነገር የለም የሚል የወሬ ሚዲያ በመልቀቅ ሰውን በማሸበር ብዙ ነገሮችን ለማድረግ ይሞክራል እና በጣም የሚያሳዝን ነው። ኢትዮጵያ ይህን አይደለም በሰው ልጅ በራሷ ልጅ ልትፈርስ ይቅርና የዓለም ሕዝብ እንኳን ተጠናክሮ መጥቶ በጠላትነት ቢወጋት አትሸነፍም፣ አትፈርስም። የህልም እንጀራ ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ እንኳን መጥቶ የዓለም መጨረሻ ላይ ዓለምን ቢያፈርስ ኢትዮጵያን ዳግመኛ ይፈጥራታል እና አንዳንድ ደካማ ሰዎች እዛው የእሷን እንጀራ እየበሉ የእሷን ውሃ እየጠጡ ዛሬ የወንድሞቻቸውና የቶቻቸውን እንደሚጠጣሉ እና እንደዚህ አይነት ፍጡር አያስፈልገንም ለኛ። አባቶቻችን ብዙ ነገሮች ነው ያስረከቡ። እኛ አባቶቻችን ጀግንነት፣ አልባልም ባይነት፣ እጅ አልሰጥም ባይነት፣ አገር የምትለው ባይነት በባዶ እግራቸው ነው መሳሪያ ሳይኖር በጎራዴና በጋሻ ጣሊያንን የከተሙ። ዛሬ መሳሪያ ሁሉ ያለን እርስ በርሳችን የመሳሪያችን መፈተሻ ሆነን እንጂ ለጠላት እንኳን በጣም ቀላሎች ነን። በአሁኑ ሰዓት አገሪቷን እንደ ቅርጫ ከፋፍለን ለመምራት ራሱ በጣም አደገኛ ነው። ማንኛውም የራሱን የሰው ልጅ እንኳን እኛ በእኛ ሀገር ድሮ ማቀው ፈስ እንኳን የባጠረበት ይቋጥራል። የእኛ ነው ግን በየሀገሩ ያፈነደዋል። አንድ ላይ ማያያዝ ሲገባው ይበታትናል። መበታተኛ ሀሳብ ነው ይናቀው። Next, let's take a break from my terrible attempts to run barefoot. Anyway, ያው ኢትዮጵያ እንዳለች ነው እንግዲህ ባለ 25ቶች አልፋለች። ሌላው ደግሞ ትልቅ ችግር ነው በእውነቱ እኛ አይገባንም እንጂ ዛሬ ራሱ ፌዴራሉ ከትግራይ መንግስት ጋር እንትን ግንኙነት እናቆማለን ማለት ያ ከባድ ችግር የሚያመጣ ጉዳይ ነው። ምክንያቱም እነዛን 5፣ 6፣ 10 የማይሞሉትን ሰዎች እንጎዳለን ብለው ሌላ ምስኪኑን የትግራይን ሊጎዳ ይችላል። ምክንያቱም ከዚህ በፊት ተወስደዋል። ኃይለ ሥላሴ ወሎን ግድብ ዛረጋት ነው በድርቅ የተመታችው። ይህን አትርሱ። ገብታችኋል? መንገድ ተዘግቶባቸው ነው መውጫ መግቢያ ሲያጡ በድርቅ ነው ያለቁት። አሁን በዚህ የተነሳ ይሄኛውም ተመሳሳይ እንደሚመጣ ማወቅ አለብን። አንድ ሀገር ዝም ብሎ ራሱን ሊችል አይችልም። አንድ ፓሪ፣ አንድ ግሩፕ ፓሪ በአንድ ጊዜ አገር ሊመራ አይችልም። አይደለም የራሱ ፓሪዎቹን በቀጥታ መምራት አይችልም። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ሀገር ሰዎች ሀገርን ኢትዮጵያን የሚያክል ትልቅ ሀገር ታሪክ ያላት ሀገር መምራት አይችሉም። በአንድነት ካልሆነ በስተቀር በመበታተን እድሜ ልካችንን እናልቃታለን እንጂ እኛም አልቀን የእኛ ልጆች ሁሉ ያሳልቃል። እና ኦልሬዲ ለአንድ ጊዜ ተሞክሯል። የዘር ልዩነት ማክሸፍ አለብን። ይከሽፋል። አንድነታችንን መመለስ እንችላለን።
ይቅርታ አድርጉልኝና ፕሬዚዳንት መለሰ አመጡት። አሁን እሳቸው የማይመለሱ የዘር ልዩነቱን አብረን ለምን ከእሳቸው ጋር አንቀብረው? በቃ ዳሴት አምቷክ እንዳይ እና የኢትዮጵያ አትፈርስም፣ የኢትዮጵያ ትቅደም፣ የኢትዮጵያ ጠላት ይውደም። ዳሴት አምዳን። ስለዚህ ምን እያልከን ነው? እኛ ኢትዮጵያኖች እንደ ሩጫው አንድ መሆን አለብን፣ ጠንክረን መስራት አለብን። በሩጫ ሁሉ ጊዜ ዓለም እንዳደነቀን ሁሉ በሰላሙም በፍቅሩም አንድ መሆን አለብን። አሁን ዛሬ ሪከርድ የሰበረችው ልጅ ስታይ ሁሉም ሰው ኢትዮጵያኖች ሁሉ ባሉበት ዘር ሳይለዩ ምን ሳይሉ ደስታቸውን በሶሻል ሚዲያ አብረን እያየን ነበረ። ለኢትዮጵያ ሳንቆነጠጥ የሚያስለቅስ ነው ከውስጥ ምናምን። ያን እንግዲህ እውነት የኢትዮጵያዊነት ስሜት ያላችሁ ሰዎች እባካችሁ በሳንቲም አትሽጠዋል። ይሁዳ አትሁኑ። በ30 እንደሸጠው እናንተ ደግሞ በ30 ሚሊዮን እየሸጣችሁ ነው። ብሩው ረክሰዋል። የብር ፓወር የለም ኢትዮጵያ ውስጥ። እኔም የማውቀው ጓደኛ ነው ሚሊዮን አይነ በርሲን ሚሊዮን ብር ሲቆጠር ዛሬ በቢሊዮን ብር ውጭ ነው ያለው አስፋልት ላይ። እና ገንዘብንም ቫሊዩ ስጡት፣ ሰውንም ቫሊዩ ስጡት፣ ሀገርንም ቫሊዩ ስጡት። ሀገራችሁንም ዋጋ ስጧቸው፣ ህዝባችሁንም ጠብቁ። እኔ ብቻ ልብላ አትበሉ። ብቻውን የበላ ብቻውን ይሞታል ይሉ ነበር አባቶች። ያ ታሪክ የጠፋ። ስለዚህ ዛሬ ቀምቶ ይበላል ነው የመጣው አይደለም። አብሮ መብላት ይቀርና ከልጁ አፍ የሚቀማ ነው የመጣው። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ነገሩን ይቅርታ። ወደ ፖለቲካ ገባው እንዴ አንተ? ዛሬ ምንድን ነው ወደ ፖለቲካ ገባው እንዴ? ኧረ ወሰድኩ አይመስለኝም። አይዞሽ እንደውም በጣም ይገርም። ኤኒዌይ መዳት ካልሱ ወደ ፖለቲካ ትሸፍታለህ። ፖለቲካ አይደለም፣ ጥሩ ሀሳብ ነው። አንድ እንሁን፣ እንበርታ፣ አንለያይ፣ ከችግሮቻችን እንማር። ከባለፈው እንደ ሀገር ደግሞ ብዙ ጠንካራ ጎን እንደ ሩጫው ደግሞ እንጠንክር ነው። አንተ የዘር ልዩነቱ ዛመል ሩጠን እንያዘው። ሩጫው እንደሆነ እኛ ጋር ነው። እንደ ሩጫው አንደኛ እንውጣ በሁሉም ነገር ነው። እስቲ እንግዲህ ዛሬ አንደኛ ወጣችሁን ልጅ በዚሁ ለተመልካቾች ገብዛ። after 12 years ነው። ያም ቢሆን ግን ከራሳችን ልጅ ነው የተሰበረ ሪከርዱንም የሰበረችው። በኢትዮጵያ የነበረ ሪከርድ ነው። ዲጋ ነው ያለው ታሪክ እንግዲህ pick up a little bit towards 68 seconds. It's been interesting, Sonia, the conditions. I know you're slightly concerned about the humidity, especially for Joshua Cheptegei's 10,000 metre attempt, which will be coming up in around about 20 minutes' time. But as far as the wind is concerned, it's dropped perfectly from quite a blustery afternoon. Well, the wind does tend to pick up here in Valencia in the afternoon, but you know we've been here for 3 days now and noticed each evening that it has dropped down, so that was never really a concern. I think Ide, you know, she looks like she is so focused here, and you know while she's got the back of Beatrice Kipkoech to you know keep her focus on, then she can be as relaxed as she is looking. My goal was to stay healthy after sports. I always felt like I wanted to give back. I became a voice for a lot of other families. Here right now, and they are still clearly ahead of the green world record pace lights and sticking with the blue ones. And they go through here again now, and that was about 68-second lap again. So they're right on pace because this is what she wanted, was to increase over the next 3 laps. And so after this lap, they'll be dropping down to 67s. Well, in fact, it looked like unofficially that might have been a high 67s. That was 67.8. You've broken a world record. I mentioned that great race with Yvonne Murray back in 1994. How different is it in your mindset when you're going for a time instead of a medal? The mere mortals are nice to run this race her way and to attack the race in the way that she wants to do it. It's not easy when you're out there running by yourself, but in the race. Letessenbet Gide is 3 laps away from a place in history here in the Estadio del Turia. It's been such a superb team effort. The Dutch, figureheaded by
Global Sports Communications Jos Hermans have been determined that this race be a success at here. To watch, and it just shows us, you know, how she is keeping pace with this record. Her form has been maintained beautifully. She's a lovely flowing runner to watch. Now it's got to her. She's in uncharted territory here. She's the 9th fastest in history. We know all about her brilliant credentials in cross-country. She took a step up in class last year, taking the silver behind Sifat Hassan in the 10,000 metres. But wherever you are in the world, even though she won't hear you, give a shout out to the TV, give a roar, because this young 22-year-old from Ethiopia is 400 metres away from glory. There's the bell. This is absolutely sensational. Can she keep this going? 67 on the nose. It's been metronomic. Lap after lap after lap. A little glance over her shoulder. She's got to be able to do this. It's been a fantastic effort. It's a record that has stood for 12 years. This has been a year that's been so hard for so many people. And here she is, pouring her heart and soul out here. An inspiration to young women all across Ethiopia. It's a new day at Men's Warehouse. Now with lower prices all day, every day. With shirts starting at $25. Yeah, all across Africa, all across the world. This has been a performance of such heart. Twice a global champion in cross country. Outdoors a silver medalist last year in Doha. But this would be the crowning moment so far, surely. She's got about 110 metres to go. I'm having to stand up because everybody in front of us has got their mobile phones out. Natessa Bekide, driving for history, driving for the line. Come on, Natessa Bekide, you can do this. It's going to be a new world record in Valencia. Unbelievable, 14:06. She has smashed a record that has stood to the greatest 10,000 metre runner in history for more than 12 years. There's the praise for Beatrice Chepkoech. And in a year that's been so hard for so many people, what a moment of inspiration from a 22-year-old who has just run the race of her life. Wow! That is just something else. I mean, it just looks so easy. I mean, how she did that and, you know, maintain such focus and relaxation throughout. I mean, it's just unbelievable that she was able to maintain it throughout and by herself.